munsi wo gusozera amasengesho y'umugambwe CNDD-FDD yo kwirimbura no kwitura Imana yaramashimwe n'umunezero udasanzwe ku bari bamaze iminsi 3. Inyigisho zitandukanye duhereye kuzatanzwe na Pasiteri Mbayahaga, ijambo ryo gushima ry'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reverend Ndikuriyo ni bimwe vyaranze amasengesho yo gusozera uyu munsi. Nayo mu ijambo ry'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yabanje gushima muri rusangi, aca asaba indongozi kuja ku kivi atanumwe asigaye inyuma. Intara zose ziri ku muvuduko udasanzwe. Turavye neza rero ubu twasaba gwizatunga ndetse nitwebwe nyine turagwizatunga yuko twoba turategura amahinguriro ahingura amavuta kugira tuze dushore ivyamaze guhingurwa, kuko tushoye abandi bakaza kwihingurira bava bashora iwacu bisubira kutuzimba. Twabonye rero yuko mu burimyi hari umuvuduko udasanzwe. Ubu rero twamaze kwigira inama yuko tugiye gukomeza umurego tuduze ikivi. Aco gituma mwumvise n'umunyamabanga mukuru yamaze kuvuga yuko indongozi mu bisata bitandukanye bazokwega ibirenge umugambwe CNDD-FDD uzobacira umukenke. Bategerezwa gukora ku muvuduko udasanzwe kugira ngo bashikire aho abenegihugu bashitse, kuko hariho abakiri inyuma. Turakeneye ko umuvuduko wiyongera. Hariho mbere n'isuzuma babonye basanga abakozi ba leta cyane cyane abanyabiro nta masaha ashikana 8 bakora ku munsi. Arico gituma tugira inama yuko ubu telefone ngendanwa arizo muhira batashe ku kazi n'ukoresha telefone zo mu biro, ko twasaza zibasamaza. Uzokomera kuguma akoresha telefone ngendanwa mu biri we araca bivamo agende hari telefone gutuma tumanako mu biro. Ivyo vyose nibigira bivyure umuvuduko udasanzwe. Dutegereza gukora tufise discipline, umwe wese yerekana ico akora. Umunyamabanga mukuru yavuze ko agendera amazone, najewe ngira ntangure kugendera intara ubugira kandi kugira ngo nje kuvugana na za ndongozi nshasha ziri mu intara ku ntara, abo mu makomine bose tuje inama ingere tugiye gukora, kuko amahera yose akoreshwa mu gihugu ubu dushaka yuko aja mu ntara. Bamwe banka kuduga ngo baheze Bujumbura, bamenye yuko amahera azoba ari Bujumbura na intara ya Bujumbura. Amahera intara yose izoba yifitiye ayayo. Uzokwanga kuduga, umurundi wese afise uburenganzira kuba mu ntara ashaka, mugamenye ko azoba agiye kugundana ku mahera y'intara. Arico gituma nagomba nkebure neza indongozi zose uzi yuko atamabanga azoba afise mu bushikiranganje ku bwangingo yogenda gukorera mu ntara za ruguru, kuko dushaka iterambere rya bose. Iterambere ntidukeneye bimwe ngo hatere imbere intara imwe n'iyi, twese tuje kukivata no mwasigaye inyuma. Ikindi twosaba nuko hata murundi numwe yobaho adafise akantu yikorera kugira ngo yihe, kuko twasanze n'umushahara twasanze ari guhabwa. Umwe wese rero akora akantu akariko kose abona gashobora gutuma ashobora kwiha. Ntihagire umurundi numwe yosigara adafise akantu ashobora kwiha. Nawe worora agakwavu, urima imboga, ico ukora cyose ukore ikintu gishobora gutuma wiha. Ko twasanze uwo murindi nitwawujako mu myaka itarenga 5 igihugu kizoba ari igihugu kimeze neza. Nagira rero fata akanya nshimire abari bagize komite nkuru y'umugambwe bari muri iyo nama, ndabakengurukira ku ngingo bafashe, dukengurukira n'Imana bamurikiye. Aha mwari muri ngaha turiko turasenga kugira ngo Imana igume imurika. Ingengo rero zose twafashe tubandanye dusabira ikoraniro kaminuza rizoca rikora nejo
kugira ngo rice ryemeza izo ngingo hanyuma aho bukera duca ruja ku kivi ubu nta guhagarara. Bakaba barangije bitura Imana mu gukenguruka no mu gusaba igihugu camane itekane. Kersi Daxine Irishura, Radio Televiziyo Burundi Bwiza.